Tuni hung khom ho, nu le pa te ho le, adia Mission Board Committee member ho jouse amasan ka ngailutna sangpen chibai kan bol in ahi. Tuni nikho a, adia tukum, kum 2020 kum a, maicham ka luna hi simthei tah in ka gel in. Tuni la maicham kahung dindoh hi ka kigel a le kiphat lam um jong ka sa thim tan. Ajeh chu, kum 2020 kum hin lha 7 ahi tan, i kikhop lou nau hi. Khovel sung jong hi athom hao mama tan. Chuteng le, akikhom ho, houbung mi ho jong hi, lha 7 sunga tuni chan geiya mel kimu lou tamtah i um tah diu ahin. I umnau hi khosung khat, veng sung khat ahi nan. Ahinla kol le vai a um i bang jeng uvin, akimuto lou hi atamjo ahi tauvin, akhoh mama jeng in. Tuni la a, hi pulpit hi kan lu hin ka kigel in. Lelam khat a ka gel le ka lung jong ahel ngam in. Ahinla, tuni ni la a, Pathen in eipuina jal uva, Mission Board hon togona nanei u. Tu lha sung, September lha sunga dinga, Pathen ni, ni li a dinga, program ana gon u. Tuni achaina chan boi lou hila Pathen in eipui uva, amun le amol eidinsah thei jal uvin. Hichan a eipui u Pau Pathen, amin theng loupi thangvah in um hen lang. Chutoh kilhon chun tuni hin lhasam le hatlou lhinglel pentah hi Pakai thusei dingin Mission Board hon ein ngansi uvin. Ein ngansi ni uva pat a chu ka gel a ahile, Pastor ho, thusei them tahtah ho, theologian ho, i aram khat inei ho hin iseipi pi hon la ngai in kipang le ti hi ka lunglam ana hi in. Ahinla, a program a an jihdoh tah jeh chun ka thupha thei ta hih in, thip thu, chih thu, hat thu sei ding vang leng, imacha sei ding ka nei lou ding ahi in. Ahinla tuni hin Jesu Christan eilhatdoh nau thudol a, tuni a thupi chungchang a hi, chomcha houlim dinga tohgon an nei jeh uvin ka gel a ahile, lelam khat a chun tabang phat mantam tah khat in gonpeh u. Mission Board member ho jouse chunga Pakai minin kipa thu kan sei ahi. Chutoh kilhon in tuni lha hi keima ni ngansi u vang le chun imacha ka seidoh ding jong umpon. Ahung khom nu le pa te ho, lamkai ho, ngailut um tahtah ho in Pathen thu a kona i houlimna diuva hi lhagao puina i chan theina diuvin Pathen koma taona nei pumin ana cheu lan ka nom mama jengin. Chutoh kilhon in, tuni lha in, Mission Board Committee ho tohgonna noiya Houin sung meimei jah ding hita louva, gampam a khosunga um nu le pa te ho, sopi u le nao ho, ajouva kan phondoh banga, lha 7 sunga Pathen thu i ngaikhom talou u, Pathen thu a i kiloikhom talou u, hitia chu tabanga phat hahsa i toh lai uva, Houbung mithengte hon i touna mun uva pat a jong houin a kikhom tahih u jongle thuchang i na ngailhah diu deina jeh in ME Board hon tohgon an neina hin. Ka ngaito le tuni lha hin lhasam le hatlou pen tah hijongle, amahon phat in peh nauva kei jong phat chomcha hung houlim ding kahi jeh in, tuna akim avel a um sopi u le nao nu le pa te ho, tahsanna a insung mite ho, Jesu Christa nung i jui khom nau lampi ho sei le phongdoh dinga, tuni lha kei jong hilai maicham mun hi kan lo ta ahile, angai ding hon jong lungset tah in Pakai angsunga i lungkot hong hitiuvin. Hitichun Pathen thu thei khamkham a i seidoh diu hi, aseipa ngan seilouvin Pathen koma tao pumin ana ngai ulen tin, hetsahna temna kan nei in, Chutah kilhon houbung mithengte ho jouse, hiche mic a kaphondoh la ja jouse, nabonchauvin Jesu Christa huhhingpu minin ngailutna chibai kahin bol un ahi. Chutah kilhonin tuni hin, tuni lhan jong nute ho gunchu tah in Pathen natohna lama tu chunga ithupiu vin asei bangin, sun ahi petcha isolpa na itoh diu ahi tati danin amahon jong phat manlu phat mantam ho hi ichatah in amang uvin tuni lhan jong Chongneo le aloinu in jong Pathen vahchoina la ngaitah a eihung sahpeh uvin kipa um mama jengin. Eima toh theina lam cheh a hi pan ilah nau hi Pathen jong kipah ding kagingchan, amani jal in Pathen ithangvah uvin. Chuho toh kilhon in tuni lha in thu tamtah le sermon thupi tah seisao ding jong kahipon. Ipi hijongle, tuni lha a Pathen in phat pha eipeh sung uva, taona phat panna pan a taona jong chun lungmon umtah taona nei tan. Hijongle, keima mimal a dingin jong phat chomcha Pathen koma taona kanei nomin, taona hin nei inge kati. Pakai Pathen, lungsetna neipui jal uvin, vannoi leiset corona mipin seithang henlang, athi amang tamtah um henlang, khosung le veng sunga damlou um jeh in containment zone ho, chuteng le lockdown sunga hi, hitia chu home quarantine ho kikoi ahitan, genthei le hahsa tah a phat le hinkho kaman jing lai uvin, Pakai, bijang khu nalungsetna naumpi jeh in namin kathangvah u ahi. Hiche ho jouse kalah uva kipapol uva tuni chan geiya lamjang tah kal kason thei jal u namin kathangvah u ahi. Pakai, tuni lhan jong lhagao vin neivil kit uvin lang, nalungsetna jal a phat chomcha kahin man diu ahi Pakai Pathen. Mihem lungdei le phasah hile vang Pakai Pathen, kei a kona seidoh ding imacha aumpon. Hijongle, adeh a, asaitu committee member hon tohgon anei uva tuni lha thupi ahin tahdoh u hi kangaito tengle Pakai, sun ahi petcha hi eisolpa na katoh ding ahi ve tati hi. Hiche thupi hi tukum thulha sunga, September sunga, thupi a manga hitia chu Pakai Pathen nalungsetna kipah umtah kaphondoh theina diu le, nangma na katoh theina diuva kihilna le kipuina a hiche thupi mangcha tuni chan geiya neimanchah jeh uvin namin kathangvah u ahi. Intin chonna a jong tichun group chom chom in akihomin, group ho chun aphat dungjuiyin achenau mun tina hiche thupi mangcha in insunga tilkhouna le, chuteng le vangthumpehna, phattheibohna, hitichun amang khom uvin, nagam natohna dinga sun ahi petcha natoh theina ding lampi ho tamtah asei aphong ta ding un kagingchan. Tuna jong hiche thudoh la hi phat nunung pen lhasam le hatlou puma nathu kahin seina ding, lhagao in nangman neidinpi intin, nalungsetna khut thenga kahung kilhandoh nahi. Pakai eingailu uva ka Pathen, chutoh kilhon a, hiche mic gin in aphondoh thei ahilou ahile aphah nasan a, u le nao sopi houbung mithengte hon jong nalungsetna jeh a phat ong ahiloule nop houlimna ham a manglouva Pakai, hiche thu a kona amaho jong kigeldoh thei dinga lhagao a nahoupi a, phat hi nangman neiman khompi uva, nalungsetna abul a neipanpi uva asei chan geiya lhagao a neipui diuvin, nalungset panpina ngeh le, hichan a neipuina jeh uva namin thangvah pumin Pakai Jesu Christa min thenga nakoma katao ahi. Kipa umin. Kangaito ahile, kiphalam a kati hi, seilou thei jong ahipon. Ajeh chu, tu chunga speaker um ho hi, pastor ngan, theologian ngan cha, thupi sei dinga nagon ho, kakipah mama in. Ahi chun seisei le kanom ahin, kei kahile, Asei theilou pen, alhasam pen kahi in, phat nunung pen in eikoi kit nalai uvin, kagel a ahile, ipi hijongle, amahon jong eihethem uvin tin, Pathen in jong eipui in tin, phat chomcha hijongle, hiche sun ahi pet cha Pakai natohna dinga thucheng ho themcha hin simdoh inge katin, kasim jou tale, thei dan dan in phat chomcha gahoulim ulang kanom in. Ithupi uva hin, John bung 9 chang 4 hi ahi in. John bung 9 chang 4 ahin, hitin aseiyin, sun ahi pet cha hi eisolpa na itoh diu hi ve ta, koiman na atoh theilou ding, jan hung lhung ding hitahi. Pathen in athutheng isimdoh ibonchauva dinga thanphat thei eiboh peh hen lang. Hilai Bible chang kagel a ahile, Pathen lekhabu theng danga imu a chun, Rom langa chun, jan asot jou ase tai, sun ahung nai tai, hichun muthim natoh pailha hitiuvin, khovah von in kivon taute, ati kit in. Hilanga Pathen natohna ding thu aseina hin, sun ahi pet cha hin eisolpa na tong ute, ti pa hi asei in. Khat langa Rom langa asei a chun ahile, sun hi kichai ding ahitai, jan hi kichai ding ahitai, kho hung vah ding ahitai, ati. Hilai thu chu ivet a ahile, tonsot gam ichan diu le imu diu, hung lhunna ding thudol ahi, asei hi ding kagingcha in. Hiva seipan, hiche a Bible chang isimdoh pen u hi, sun ahi pet cha eisolpa na itoh diu hi ve ta tina pa hi ahile, mihem in ahilou le akoi hita jongle, hinkho Pathen eipeh u phat nom imu lai u le phat pha inei lai u hi, mo umthimna mang louva Pathen natohna iman diu ahi, ti pa hi ana seidoh in. Hiche Pakai Jesu Christa in ipi asei ham ti ivet a ahile, mitcho, apen a pat mitcho khat, kho amusah thudol ahi. Ama hi hoilai muna ipi sei ham nang le seikhel anei in, akimandoh in, Jesu Christa kipana thupha hung chala hung che jing laiya hi, suhtanna thei lampi chu hatah a ahol uva Pharisai ho, Saddukai ho, houlamkai ho nasatah a pan alah u ahi. Hilai ahin, ahile, amahon agu a akiu nau chu ahile, hiche boldoh pa hi Pakai ahi ti aum poupou va ahile khu nodoh ding, gamsunga umsah lou ding, ti khop hi la hi. Ahi, houlamkai ho hin thulhuhna asem uva, hitia chu, hiche mitchopa damdohna thu hi nasatah mai a ahol uva, gam khat lhang khat boiya na anatoh u ahi. Kagel a ahile, min thilpha bol na, na apha bol ho, pachat ding le ahilou ahile, kipapi ding hitalouva, thilpha boldoh pa chu hoilai tah a akal lhuhna thei lampi aumin, ahiloule hoilai tah chun thina, athina thei lampi akimanin, ama ministry hi suboi dom dam ti pa hi nasatah mai a tohgon le lunggel a anei u ahi. Chu atohgon lunggel nei ho chu koi ho hiuvem itile, amaho jong chu houlamkai ho. Kagel a ahile, lungdon um mama jing. Houlamkai ho chun Pakai Jesu Christan thil kidang hung bol amu phat u chun, kipah u hen lang, thadou u hen lang, kithopi u hen lang, hatah in support u hen lang hile kilom tah, hilou hel ahi. Hitichun, athina ding lampi chu ahol uvin, aseimo ding ahol uvin, hitichun ano ano uvin ahile atop hung a chun, hiche mitchopa, khutdohpa jong chu hilou ham ti khop hile na kinel kit uvin. Ahile, ahi, ahilou ding chu ahet theilou phat uva anu le apa kouvin, anu le apa dong uvin. Ahile anu le apa doh uva chun ama hi kacha chu ahinai, apen a pat mitcho ahi. Ahinla hoiya kona kona suhdam ham ti ken vang kahepoi. Ama kidoh tauvin, ama jong chapang behseh jong ahitapon, achung thu kisei thei ahitah jeh in. ama a konin akisuhdam dan chu henau nate tia. Anu le apa jong chu, Pakai Jesu Christan asuhdam e ti ding pa chu ti ngam talou ahi. Ajeh chu Pakai Jesun asuhdam e ti uva ahile, khosunga kona anot uva Jesu Christa nungjui ahi ti uva, asuhgenthei diu le anot diu chu tijat pi chun asei ngam lou ahi. Ahinla achaina lama chun isim suh ahile, ama tah vang chun asei tan. Ahile koi ahi jong kahepoi, atin asei in atile. Aladoh kit uva le tichun nivei thumvei doh phat uvin ama jong alung ana khong in. Khatvei a kasei jou talou, ipi dia vel vel a neidoh ham, ama seijui ding ahi nom ham, ati ahile alung ana cheh kit in. Hitichun houlamkai ho chun. Ahile, hitabang tah a, hiche chungthua aboi lai uvin, kangaito ahile. Pakai Jesu Christan athusei chang hi ahile. Sun ahi pet cha eisolpa na itoh ding hive ta, koiman na atoh thei lou ding jan hung lhung ding ahitai. Ama hinkho jong ivet ahile, ana toh thei lou ding phat chu hung ngai ahitai ti pa hi. Bible themon aseina uva, akum lama jong kum lhomcha anei hita ahi. Pakai Jesu Christan natoh ahin pat ahi. Kum lhomcha, Jordan vadung a baptize jong chan jouva pat a, lhep patep ahin to a, thil kidang ahin bol pat a, hitia hung kalson ahin. Vannoi leiset a phat chomcha man hi kum 3 lah tabang meimei in asei ahi. Hiche ding jeh chun, Pakai Jesu Christan asei a chun, sun ahi pet cha hi eisolpa na itoh diu hive ta. Nahon natoh diu jong ati deh pon, ken katoh diu jong ati deh pon, ibonchauva itoh diu ahi. Ati na. Koiman na atoh thei lou ding phat hung lhung ahitai, ti chu ana sei. Kangaito ahile, hiche thudol ahin. Eiho tahsan chate ho jouse dinga jong lunga gel kham tah in kala in. Vannoi leiset aboi tan, tuchung in jong ingaito le corona jeh a thi ding hi mi tamtah kicha a kiti hot hot jeng ahitan. Ahile hiche corona in khohtah a einohchin tulai uvin, kum 2020 kum a dinga ithupiu chu athah in geldoh kit u kanom in. Isaiah themgao lekhabu a chun asei a chun, Hezekiah koma chun, na insung kisemtup tan. Nangma nanatna a kona damdoh talouva thi ding, thi den ding nahitai, ti thupi ape. Lengte a chu ivet ahile, na insung mite kisemtup tan, ati, kisemtup tan, ati. Ipi jongle, insung semtup le insung mite semtup chu akibang thotho in kala in, kagel dan in. Ipi hita jongle hiche chun kangaito ahile, thil hi hahsa mama dinga, vannoi leiset a kithing leuva mi umna hi, tuchung ahin, malai chun ipi pute hon jong natset lan ho thu ana sei. Sumphu kiti ho, phah natna ho ahilouva ahile, sensi, puchat kiti in. Natna chom chom in aum in, ahinla, aum ho chu thina natna ahi thotho in. Hiche ho chu area khat a um le area khat a um lou ahi. Area khat a lhun a le area khat a lhung lou ahi. Hiche lai chun hiti bol uvin, kahet hel ahilouva ahile. Khomol ahin, theu akhai uvin. Ipi a uilu ham, ipi a ma jong atah jiuvin. Hiti chun. Hiche natna aum jeh a chu koimacha hung lut thei lou ding ahi tia. Hi natna chu hin polut mi um inte tia, gamchom mi chu akhosunga lutsah louva. Nasatah a ana tingloi in aum ahi. Chule Samaria khopi a phah ho jong chu, phah ahi jeh u chun, khopi sunga umsah louvin, pam lama anodoh uvin, gampam a achom in aumsah uvin ahi. Hiti tobanga chu kithetna phat ahitah jeh in, eiho Manipur a jong, ahiloule Chonpur a jong, chomkhat kah chu, selmat in jong, gate ana bol in, biang in jong lamkot ikhah uvin, hiti chun, tijat nei in, ikithing gam tauvin. Hiti chun kichatnan idim tauvin ahi. Hiche phat laitah chun kagel ahile, tukum ithupi hi geldoh khat toh ium diu vem ti ho bang hi kalunga kilang. Na insung kisemtup tan kitina ahi. Kare hitabang nat kho um a, ka insung a kasemtoh lou ham ti a, lungdon la, lunghem a, a insung gel kho ijat um dem ti ho bang hi kagel ahile. Tuni hin, adeh in, Pathen in eipui eiumpi jal uvin, Bija houbung hi. Camp jong achom chom in ibol uvin, pate camp jong inei tauvin. Pate camp inei uva, taona mol a pat a ihung kile phat u chun, Hovin a hin, i testimony, Pakai toh ikimuto dan hon le. Ahilou le Pathen a dinga ikipehdoh dan ho. Nasatah in iphong uvin. Ahile hiche iphon u chu, nasatah in ijui uva, ituhdar uva, tahsan chate ho hi, mipate hon Pakai na itoh nau hi, insunga tukum a thupi hi mangcha itoh diu hitam tia kagel ahi. Ahinla laitah hin kagel ahile. Insung ho hi semphat lou lai hi phabep tah um ding kagingcha e. Ajeh chu insung kichonna a inneite ho houlimna kangai in. Report ho akingai in. Loi khat chun keiho vang kalhasam behseh uvin taona nei geldoh uvo. Alhahsamna a kona chu hatdoh ing ti talou a taona nei geldoh uvin ti meimei hoi tai. Kagel ahile. Min itaopi jongle eima a chu ilhahsamna chu ikisemphat lou ahile, koi dei semphat ding a. Hichun hiche phat laiya pate ho tamtah jong hi kagel ahile, tuhin kinungtol gam a, kilehei gam jong i um tah ding ham ti hi kagel in. Hiche jeh chun tuni hin mi tamtah taona mol a chu pengthah hitauvin, ahivangin la ipengthah nau hi ihetmil uva, imansah gam u hitam ti jong hi gelkham tah hung hitai. Gelkham tah ahi katina chu, tulai lockdown iphah tauva hi, koima jong kitoidoh thei talou, vang kivahdoh thei talou va hin koiman lai uva hi, ikum thupi houvin akisei talou ahi jeh in, houbung lamkai hin intina, insunga, Pathen thu in, iji ichate ho toh seikhom utin, kitilkhom utin, taokhom utin, insung kisemtup ute ti pa chu houbung tohgon ahi. Ahin hiche lah a chun kagel ahile. Pate khat khat ho hin hiche lam chu gelpha talouva, apengthah lam jong geldoh talouva. Coronavirus jeh a hi kikhop um thei talou dia, government in thu eipeh tah jeh uva kikhop um talou. Ajeh kikhop lou phat uva hi phat rong a manga nomtah a imacha hephalou a um lou hi tamtah um da lou ahitan ahi. Hiche kagel ahile khoh kasa mama jing. Ahile, hitabanga chu Pakai Pathen anga kitepna chu ipi tah igel khoh lou ham ti hi themcha khat ivet diu kanom. Jephthah chu kagel ahile, tuni hin eihon igel uva, ingaito diuva khoh khat chu ahi. Gilead chapa Jephthah kitipa hi, ama hi Gilead cha dinga hi ajipinu cha hilou dan ahi. Ameinu cha ti ding hitan tin, a Bible a imu jeng vang chun, mi kijoh ho, numei ho cha dan in asei. Ache chun ama Gilead chate ho jong pasal tamtah aumin, achate ho chun, nang hi nu thakhat a pengkhom jong hipouvin, insunga pa gou nalo theilou ding ahi tin gamla a anomang uvin, asoldoh anodoh tauvin, insunga cheng theilou in alha tauvin ahile, Tob gammang langa chun ache. Gamla chun ache ta. Hiche lah chun mi ijat ham khat in ama chu aumpi in, gamnoi a chun acheng uvin. Hiche phat lai hin, ahile Israel te hi, Ammon mite hin, gal a bulu a, agam u hi lahpeh ding, tin agong tauvin. Ipi jeh ham ti hi, ivet ahile, phat masa laiya, amaho gam ana hisa, Israel te hon, Canaan gam a kona, Egypt gam a kon, Canaan gam anjotna uva, ahungna uva chu, lamkah a anho pau gam chu ahi in. Ahile hilai gam chu keihon nakholai u jotdoh uving katin, Canaan gam kajot diu ahi ati lai uva chu. Amaho chun agam chu aphalpeh lou jeh uva chu kisat lou uva gam chu alah u ahi. Agam mi ho chu, Ammon mite ho chu, gal a ajo phat uva agam chu achen phat uva atounau gam chu. Hiche chu Ammon mite chun tua chu amaho gal a bol a gam chu lahpeh ding agot lai uvin. Israel chate hi akingaito uva ahile, gal matong ding le gal dou ding chu akimu jou tapouvin. Hitichun, Jephthah kom hin agache tauvin. Ahipoi, Ammon miten Israel hi dou ding ana got tan, nang hi gal lamkai a napan louva ahile, koiham gal idoupi ding uva aum tapoi tin agajol tauvin gamnoi a chun ahile ama hi alung ana in. Kei hi Israel mite ho lah a kona nodoh a, nipam pai hoi talou, ipi dinga kakoma nahung u ham ati. Ahinla, lamkai ho, Israel lamkai ho chun phatah a jol jol phat u chun anom in akile in. Hitichun Ammon mite toh kidou dingin aum tan. Hiche phat lai hin, hilai a hin, kahin seinom pen chu le, Jephthah hin kitepna khat anei in, Pathen koma, Pakai, Ammon mite hi nang lungset tah a hiche gal kakonna hi neijosah a kakhut a neipeh poupou uva ahile, gal kajo a kakile a inlam kajot tengle, ka inkot phung a kona koiham ngailu tah a kipah tah a eihung lamdot penpen chu nanga kapeh ding ahi, tin Pathen koma kitepna anei tan. Akitep dungjui chun Pathen in Ammon mite chu gal in ajosah tan, in a ache a akile lang chun, achanu chun lamna chaokol tamtah akibu in, lamna von in kivon in, apa ahung tai ti het phat chun, apa lamdot ding chun ahung kigongdoh tan, apa chu ahung lamdot tan ahi. Apa chu alaina behseh jeng. Acha jong pasal dang jong neilou, numei dang jong neilou, khat meimei ahi nalai. Ahile ama akitepna chu, koi hijongle, gal jouva kahung kile kit phat phat a, nangman eihung welcome a, eihung kipapi a, eihung lem jou chu, eihung lem penpen chu koi jong nangma kapeh ding ahi ti chu, akitepna ahitah jeh chun. Akigel lai le lungthim chu lah jeng ding dan ahi. Alungnat man chun asangkhol abot tal in tichun, apeng jah in, achanu kom chun, nangin, ken kachanu deitah kanei hi, tuhin vang kalunggimna ding bep nahitai, tia asei phat chun, ahile achanu jong chun, ahipoi hepa, Pakai min a nakam kehsah chu subulhit ding go in. Ahinla, neilungset in lang lhani vang kapuldouna ding phat neipe, ati. Lhani akithum in. Apa sei bang bang chun, apan jong aphalpeh in ahile lhani sung chu gamnoi a phat agamang in, ahung kile kit in apa khut a chun akipelut in, apan pumgo thilton amang tai. Pathen chun loupina chang hen lang. Hitabang khop a min, Pathen a akitepna chu asubulhit got teitei a, acha a-it laitah. Khat meimei anei. Adang jong neilou, cha khat aneisun chu, ngailut mama chu. Pathen koma ana kitepna, kapeh ding nahi ti a chu, apeh top ahi. Ahile tuni hin kangailut sopite ho. Eihon jong, pate ho deh in phatecha igel diuvin kanom in. Tua pat in, Pathen in eilungset ahile, kalhagao le katahsa abonchan Pakai a neipe doh tang katin, Pathen kin bol tange, thilse ho dalha tang ata, kitepna neiya, keima kona hung kile ho jouse chun. Jephthah kitepna banga chu ikitepnau chu ituhdan u hinam? Phatechan kingaito hiteuvin, sopi u le nao. Khat le ni toh atuhdat joulou i um tauva ahile, tuni hin Pakai hol phat ahi, tu hi Pakai hol phat ahi. Kile hei kit hitiuvin Pakai hol taute ti hi tuna sopi u le naote ho koma kasei nom ahi. Jephthah in acha it louhel a Pakai a dinga akitemna asuhbulhit a atha a, pumgo thilto a atoh bang chun tuni hin eihon jong vannoi leiset a ikitemnau, thil phalou bol taponge tia ina kitemna ho le Pakai nungjui dihtah hitange tia ikitemna ho ina mangil khah uva, ina hetmil u um khah le lungset tah in tuni hin hiche maiba kona thu kisei ijah uva ahile Pakai angsung bel thah kit in Pakai koma hin tao utin. Ibol khel jeh uvin Pathen koma ngaidam thum itiuvin. Pakai henga kile kit taute. Ajeh chu tu hi Pakai hol phat tah ahi nahi. Vannoi leiset corona jeh in mi tamtah jong muntina kivah thei tapon, in mun a kium gam tan. Malai a chu in a jong iboncha kium khom thei lou. Tua vang Pathen jal a avahdoh jong kium thei talou a in a kium ahitan. Hiche laitah hi mipa te hon imopohna u athah a igel uva, Pathen koma ikitepnau chu ajouva iphondoh uva, Jephthah in abulhit banga chu subulhit tei ding hi tuni hin panthah la kit taulou kanom in ahi. Isai themgao lekhabu ivet a ahile, Pakai ngah jing ho chun athau semthah uvinte ati. Hijeh a chu tuna athangoisa ium uva, alhasamsa ium u jongle tuni hin ithau semthah kit itiuvin, insung semtup dingin kigong kit un ti hi tuna Pakai mina ikitepnau le ikideisah nau thu iphon u ahi. Tujingkah in lockdown akhoh lheh jengin hiche virus jeh in mi tamtah buiyin athi amang jong atam mama tan. Ahin tabang tah thi le mang atam laitah hin Pathen loupina mite hon ahin mudoh kit uvin. Tujingkah mission secretary pan aphongdoh tan, Thailand gam a bang chun tuhin mi tamtah in Jesu Christa huhhingpun akisan uvin, hitichun baptize achang uvin, vadung a chang akigol lhon lhon in, hitichun mi tamtah in huhhingna kipana thupha achang tai ti. Hiche chu ivet a ahile, min bon hita chu Pathen amudoh ta, corona damlouna in thi taleng, Jesu Christa huhhingpua kanei man lou ding ahi tia, Jesu Christa huhhingpua aneina dinga chu, hitia chu apumpum a kipedoh a, monk kiti ho, Buddhism a, Buddhist ho loi, thempu kulmut tahtah ho, ahilouva ahile, milham hijongle Pathen a kipelut tha a, hiche corona in pha a kathi ta jongle, tonsot gam beh chu keiya dinga kachan theina dingin tia Pathen abel a, hita chu pastor a khut a baptize chang a hita chu kiphong jung jung ahi ti thu hi tujingkah in isei u. Chu chu ivet a ahile, tulai tah jong hi kangaito a le, eiho dinga jong hiche phat chu hilou ham. Tua alhasam a anungto ding um tau jongle, tu hi Pakai hol phat ahi ne. Hiche Pakai hol phat, phat kilemchang hi ikipeldoh tauva. Hiche khel a iche teng le, maban hi ipi hung ding ham koima hethei um talou e. Hisanga nom jo jong um maithei, hisanga kho jo jong um maithei. Ahivanga ipi ichan ding koima chan ihet thei talou ahi. Thugin khat kaja chun, vannoi leiset hin adeh in eiho anailam pen Pakistan ho, Bangladesh ho toh kidou ding ahi, ready dinga um ahi. Achoh bang hung kidou tahen lang, lenna bomb khat beh mi hung khe jongle igam uva mat lha jing ding dan ahi. Hitabang chu maban a hi, adeh a danger ahitai. Hichun kangaito ahile, Bible in asei bangin Pathen kagam hung lhun ning pon le kidouna thuthang ho um intin, kel hung lhan tin, ling hung kihot intin ti ho hi kangaito le aboncha atamjo lhungin kahetan ahi. Tujingkah news kavet a chun Mizoram a jong lhathum kah in ling hi 100 vei akihot tai, atiu. Chubang chu ivet a le, kum danga chu kum khat a vei khat tou kihot ahin. Ahinla tu jeng jong hin eiho Manipur a jong hin akihot, akihot in kahe. Kala, kala le hin in phong lot lot jing kei uvin. Tua Mizoram a jong chu lhathum sunga ti chu ipi lha pat vang ati pon. Hiche lha thum kah chun tutokah hi ding kalungchat in, ling kihot hi 100 val ahitai ti ahi. Chuteng le, natset hung lang ati bang chun tuhin jong corona jeh in mi jouse alakh alakh in a crore in athi kit tan ahi. Ahile kel hung lha ding ti ho bang chu kangaito le, tukum sungin Pathen in eiumpi eipui jal uvin, corona jeh in kum dang le neh le don a jong kiboi mama jeng. Houbung a nupite anchang kichu a kimatha. Achang lou lhase nalai. Ahile tukum a hi, tujingkah nupi ho houlim chu kaja ahile anchang hi joh louvin akikoi tai, ti ahi. Ahile, atabang tah thukhoh lai tah a, anchang jong joh lou a um thei chu, ti a lungdong tah a kagel lai in. Tukum a hi, ha, nina ninga ineh u ahi. Khovei le hin, anei veuvin kel hung lha ding ahi. Hiche nin pha jom uva ahile, ti bang hi galdot thei in aum in. Hijeh a chu kel hung lha ding jong hi anaicha um ahitai. Chuteng le gal le tol jong naicha um ahitai. Natna ho jong naicha um ahitai. Hijeh chun tukum thupin na insung kisem tup tan ti hi. Tuna eihon jong isumil uva, isem tup lou uva ahile, mi vangse ihi diu tahsan aum in ahi. Tonsot gam isan uva, dangmun meidil ijot diu hita mai inte, sopi u nanaote ho. Hijeh chun chingthei hiti ve. John lekhabu ivet a ahile, Pakai Jesu Christa le Samaria numeinu kihouna chu imu in. Hilai thu a bang chun tulai hin kangaito le, houbung khat khat ahin, eiho lah jong um maithei, umlou maithei. Ahile, government in lockdown aphon a kikhop lou ding ati bang hi loi khat in, hou lamkai ho jong. Hiche damlou kisei thang jeh in houvin akhah uve. Ahoubung mite ho agel khoh pouve, ti ho bang jong hi, mi loi khat houlimna ahin. Kagel a le chuchu. Tunia hitabang gel kha i um uva hijongle lungset tah in ilungthim na khel hiti ve. Tu hi Pakai hol phat tah ahi ti hi sumil dau lang kanom in ahi. Pakai hol phat ahina chu lockdown aum jeh a, hoima kipot thei talou a, asun ajan a iji ichate toh kium bom a, Pathen thu a jong kihoulim thei ding, Pathen thu jong kihil thei ding, kimop thei ding, Pathen pahchoi lasa a, Pathen thangvah jong inei thei diu ahi. Hiche ho phat hoilai tah ahin, mi khat khat asei ahile corona phat lai hi, vangset umtah phat ahi jong tin tin, tahsan chate ho ding insung semtupna dinga phat lemchang tah ahi tin kala in. Hijeh chun sopi u nao gol le pai, ibonchauvin, ilungthah keng hitiuvin, Samaria numeinu le Pakai Jesu Christa kihoulimna chun, Samaria numeinu chun, min malai in kapu kapa teuvin hiche mol a khun Pathen ahou jiuvin. Ahinla, tun nahon Jerusalem a nati uve, ati. Hitia chu adoh phat chun Pakai Jesu Christa in, Jerusalem a jong hilou, hiche mol jong hilou, Pathen nahouna diu phat ahung lhung e. Tu hi ahi, ahou tahbeh hon Pakai chu lhagao le thutah a ahou diu ahi, ti pa chu aseipeh in ahi. Hijeh chun tunin kangaito le sopi u naote ho, eihon jong, houvin meimei a Pathen hou ding hi got dau lang kanom in ahi. Ajeh chu thil dang dang, boina dang dang jong in phah thei nalai u ahin. Hijeh chun houvin meimei a Pathen hou ding hilouvin, houvin hi fellowship, kiloikhomna, khat le khat kitilkhoutona, kisuhatna mun ahi. Amavang, Jerusalem a jong hilou, ati chu, amahon Jerusalem houvin chu Pathen houna anei jeh uva chu Jerusalem a jong hilou, mol a jong chu hilou, phat ahung lhung in ahi, ati bangin tuni hin, houvin jong hilou, mun dang dang jong hilou, Pathen in insung uva thu asei nom in ahi. Hijeh a chu insung uva hi Pathen in thu asei a, na insung kisemtup tan ti hi tukum thupi a ihin gon dan uva, athupi le i umdan u kitoh chat a Pathen in phat lhaveng le hun pha eipeh jal uvin, hitabang tohgon le phat pha eigonpeh u Pathen chu amin theng loupi hen lang. Chutoh kilhon a tuna sopi ngailut, houbung mithengte ho, hiche toh kilhon a chu tuna hi eiho jousen jong sun ahi pet chai eisolpa na itoh ding hive ta. Ihinkho Pathen in phat pha eipeh u idam lai sung uva hi Pathen natohna dinga hi kisehtah a ipan uva, Pathen lunglhaina ihol uva, Pakai a dinga ga tamtah so dinga hi hinkho ipeh theng diu hi tunia hi ikideisahna thu chomcha iphon u hihen lang. Hijeh chun Pathen in phat pha eipeh uva ahile, tua jong mabana hi intin a ichena lai diu ahin. Hiche intin ichena diu a jong hin, adeh in nu le pa te hon jong kihong tah in Pathen thu ngai hitiuvin. Hiche a ingai uva, ijah uva konin, ilhagao le itahsa u hinkho isempha in, Pakai angsunga bel soh kei utin, tu hi Pakai hol phat tah ahi. Phat le hun kiche dan le thil umdan kavet a ahile, Pakai iholna diuva phat lemchang tah le phat pha ahi jeh in, tuni phat hi lhaso louvin, phat kijen pet cha hi kichoh in, lungthim bei in um hih un ati bangin, tunin lungthim nei in, phat kijen pet cha kichoh dingin, Pathen in houbung mithengte ho jouse, i umna mun cheh uva atah in phatthei vang eiboh tauhen. Mihem in asei khel sei val un Pa Pathen in eingaidam u hen lang, tuni lha a Pathen thu a ihoulimna phat chomcha isei nung chan chu hen. Chan chun keima kaphat jou tange.